أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Brothers and sisters, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Faamoo keta. Faamoo keta baake. Faamoo keta baake baake. Kumandirilaa siyaata duniyaa karoo bee la. Safeerilaalu minnu ye messageolu kii naŋ, wolu fanaalu siyaata duniyaa karoo bee la. Kanuntewolu, i jamaa baalu be wolu kono. Doolu bi jee, wolu ŋa ɲoo loŋ. Ŋa a loŋ doolu bi jee, wolu mu kiilaalu le ti. Wolu ye wolu kii le puru ye ɲininkaaroolu ke, i lafita a loŋ na m be miŋ to. Ɲininkaaroolu siyaata. Doolu ye a je ko dewolu be keeriŋ n na karoo la. I lafita reach out la ka a loŋ m be ɲaadii le, n na alihaaloo be ɲaadii, aniŋ feŋ jumaa le be m bulu fanaŋ. M be ali bee kontoŋ na foloo, m be a kumaasee la wo le la. Fulanjaŋo ka a fo ali bee ye ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lelu ye ɲininkaaroo ke n na kuwo la. Tana te n na. M bi jaŋ, m be kayiroo kono. Alhamdulillahi, m futata dimbaayaalu yaa, aduŋ m futata kayiroo la fanaŋ. Aduŋ n niŋ dimbaayaalu be ɲoo kaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Lafita ali ye miŋ loŋ wo lemu, politikoo mu waatoo le ti. Aduŋ alhamdulillah, moolu miŋ ye a loŋ ko genuinely, i concernta, aduŋ i lafita loŋo ke la, fo ŋa n daa bondi politikoo kono. Lafita miŋ fo la ali ye wo lemu, Ahmad maŋ i foɲo politikoo la. Aduŋ niŋ Allahu taala sonta, n te foɲo la politikoo la, Gambia la kuwo to. Bankoo le miŋ ye a loŋ ko wuluuta jee, aduŋ kuluuta jee, aduŋ n na bankoo le miŋ ŋa a kanu, m be lafita ŋa faa jee, ŋa baadee jee. Wo banku diŋolu la kayiroo aniŋ i la ɲaatotaa, wo mu n na suuloo le ti waati wo waati. Minnu ye a loŋ ko i be ɲininkaa kaŋ fo m be muŋ ne to, tooɲaa tooɲaa wolu mu feŋ ti miŋ jamaalu, n te funti la ŋa i fo. M be miŋ to politikoo kono Gambia la kuwo to, insha Rabbi, waati wo waati, niŋ kuwo waatoo siita, a ka finti le. Niŋ waatoolu siita, insha Allah, fintoo be ke la le. Bayiri moolu ye a loŋ ne ko honi baacalu buka sila, ndaamoo buka sila, Ala la deemaaroo to. Aduŋ moolu ye a loŋ ne ko Ahmad mu moo le ti miŋ tooɲaa niŋ wo naata, walla niŋ feŋo naata miŋ ye a loŋ ko a lafita ka a fo, a ka a fo le. Aduŋ a ye miŋ muta, wo koyita moo bee ma ko wo ka tara a bulu le. Aduŋ a buka i nuŋ, walla a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka pretend. Fo m be mansakundaa support kaŋ, fo n te support kaŋ. Wo mu kuma le ti miŋ ŋa a miira ɲininkaaroo le miŋ ye a faŋo jaabi. A lonta le ko ntolu le ŋa ɲiŋ mansakundaa londi, ntolu le ŋa a dundi, ntolu le ŋa a ke mansakundaa ti. Miŋ bulata wo nooma sako nte la kuwo to, wo maŋ moo kumpa. Aduŋ m maŋ lafi ŋa muru wo kaŋ. Woto ɲininkaaroo fo m bi jee, fo n te jee, ŋa a miira wo mu ɲininkaaroo le ti doroŋ. Tubaaboolu ko, "Fool me once, shame on you. But fool me twice, shame on myself." Hakilimaalu nak, i se wo ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i se a fasari noo, bari toomaa ŋa wo tu Ala le bulu, Maarii Mansa Tallaa. Bari nak ŋa Ala tentu. Mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le mu tooɲaa mansoo ti. Mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le ka tooɲaa faasaa. A meeta ɲaa wo ɲaa, tooɲeerilaalu, Mansa Tallaa be i buutee la busoo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu tiliŋo niŋ tooɲaa busoo ti. Tappalewolu niŋ jamfaalaalu niŋ haasidoolu, Mansa Tallaa la busoo, a luŋo bi naa miŋ ye a loŋ ko fo a se i busa wo busoo la, wo te baayi la burayi. Aduŋ, insha Rabbi, Wo sayinoolu niŋ wo taamansewolu, i ye a kumaasee le ka finti. Bari nte nak, nte feŋ laa la jee. Bari n si a fo ali ye ko m bi jaŋ ne, bii le m be fatiyaariŋ Gambiya la kuwo to ka tambi kunuŋ ti. Bii le mu Mansa Tallaa ye n so hikima la, bii le mu Ala ye n karandi moolu la kuwo la, aniŋ janfantuŋolu la kuwo la, ka tambi kunuŋ na. Bayiriŋ Mansa Tallaa, nte jikita miŋ na, ɲiŋ kuwo miŋ bee keta, Ala lafita nte Ahmad maakoyi la le. Nte ŋa a loŋ ko Ala ye n kanu le, subhanahu wa ta'ala. Aduŋ ŋa ɲiŋ jiki ko, niitiyo le mu n ti fanaŋ saama. Woto Ala ye miŋ ke teŋ, nte la joŋyaa miiroo to, nte ŋa a miira minnu mu n na moo kendoolu ti. Nte ŋa a miira nuŋ nte si n niyo laa noo minnu ye bii, saama niŋ a siita, hani i maŋ i niyo laa n ye, i si loo n ye. Nte ŋa miŋ miira nuŋ kunuŋ, Mansa Tallaa ye wo kuwolu le samba naŋ ka a yitandi n na ko, ɲiŋ lelu mu moolu ti minnu ye a loŋ ko ite ye a miira ko wolu lelu ye i kanu ko i ye i kanu ɲaameŋ. Bari ɲiŋ ne mu wo moolu la ŋaniyo ti ite la kuwo to. Nte ŋa a miira Ala ye m maakoyi le, janniŋ a ka feŋ karafa nte ma, janniŋ a ka karafa feŋo dii nte la wo bankoo kaŋ. Nte la miiroo to, Mansa Tallaa lafita moolu yitandi nte la le, a lafita moolu le yitandi la n na. Nte ŋa minnu kanu Ala niŋ kiilaa loote, ŋa n niyo laa i ye. Wolu la sondomoo kono muŋ ne bi jee nte la kuwo to? Ala ye wo le yitandi n na ɲiŋ area council niŋ ɲiŋ programoo bee to. After the election, 2021 election o, ka naa fo karte fayi koolaa. Nte ŋa a miira Ala ye n karandi wolu la, ka a yitandi n na jumaalu lelu mu jumaalu ti, ite Ahmad la kuwo to i sondomoo kono. Ŋa Ala tentu wo la, ŋa a jayi. M be a tentu la. Luŋ wo luŋ niŋ n salita n ka a fo alhamdulillah. I ye m maakoyi, i ye n londi feŋ na miŋ ye a loŋ ko m maŋ miŋ loŋ nuŋ, nene te siiboo la a la faŋ niŋ ŋa laa n siinoo to. Haa, a moolu to i bi jee. Haa, haa. Bari ŋa Maariyo tentu. Atolu fanaalu minnu be ɲininkaaroo la, m be politikoo kono le hani bii. M be politikoo kono le. M be jiibeeroo la, m be siiriŋ. Feŋ buka n kumpa. Ali ye a loŋ ne n ka interest miŋ soto, especially when it comes to the issues of our country. Everything that is going, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, I am naturally an intelligence enthusiast. I'm a very, very highly interested person. Niŋ a naata intelligence la. And intelligence is all about information. Information collection, information analysis, information, you know, all about info. And I get everything as it's happening back home. Bari m be ali tentu la. Jamaa lafita miŋ na, a si ke nte wo start la noo saayiŋ ka funti ka diyaamu hani. Inshallah, m be deeriŋ. Bari fo ŋa naa ŋa atolu tentu, ŋa ali jayi ka a fo ali ye ko tana te n na de. N kontaanita baake. Ala ye n maakoyi, a ye n deemaa. A ye n maakoyi, a ye hakkiloo dii n na, a ye n jeerindi. Haa, ko ite niŋ moolu ka kuyaa minnu la kuwo la, ite ka moolu minnu la kuwolu kidimandi, wolu buloo kono, wolu niŋ i ye ite niyo laa dulaa la, i be a taa la. Ala ye wo yitandi n na, wo kaaɲanta nte ye ɲiŋ politikoo kono. Hani ɲiŋ area council election o, wallahi wo kaaɲanta. Wa kafa billah shahid. Ala seediyaaroo kaaɲanta. Moolu fanaalu, moo kendoolu fanaalu bankoo kaŋ, musilimoolu, kiristiyanoolu, moolu bee. Alhamdulillahi ala kulli hal. Woto m be ali tentu la ka a fo ali ye ko tana te n na, problème te n na, m be n na side, m be n na Canada, m bi jaŋ, m be haajoolu topatoo kaŋ, focus on my family, know what is happening and doing what I am supposed to do. Nte wo fo la moo ye de m be miŋ to, aniŋ m be miŋ taamandi kaŋ. Bari niŋ a waatoo siita a be funti la Ala la deemaaroo to. N te parti loo la, because ŋa a miira moo jamaa ka wo fo, nte te parti loo la, hani. M maŋ wo je, m maŋ je wo la. Bari toomaa nak, Mansa Tallaa la mansayaa m be a daani kaŋ, feeroolu miŋ ŋa a noo m be i siti kaŋ, feŋ wo feŋ be keeriŋ wo koolaa, ŋa wo tu Ala bulu, niŋ a waatoo siita a si finti. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali niŋ baara baake. Ahmad ye ali kontoŋ, message o miŋ naata, a siyaata message jamaa ti. Doolu be diyaamu la, m buka i je Facebook saayiŋ, i buka naa, m buka i diyaamu kaŋo moyi, Gambia suulata i la le. Wallahi, n laata ko Gambia suulata n na le. Haa. N laata ko Gambia suulata n na le. Wallahi, n laata wo la le. Aduŋ hani Gambia maŋ suula n na, Nte lafita le ŋa suula Gambia la, ŋa dookuwo ke Gambia ye. Bayiri Gambia ye a kentee le as a country. Bari bituŋ, Mansa Tallaa la waatoo, wo be ate le bulu. Niŋ a siita doroŋ, ate be a je la muumee fo a si ke. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.